Sini raitao jeng salai phayo kai to je pro jema mahai charai rok ya sar kangkai boro guardian nang simi dai to ya sini motharo kumbo dai to tongo bo tor thani lok thani jai phailai tani ola taroi sikla mi kok na yang pro bo dai to tong jeng kintu dai to palan khaiya guardian bo sina nangana nini kok nini besaro ekdom kok na biya te nang mothano se sapai jeng mothani boro rok thang bujoknai je khaina nangmani khainai a dai to sini bo tong Angkai sengkhabar akok layang laytung, sak simi tui laytung. Abar hemda kangkani bersama tangi hinta nang sai tong nek kongko. Kamu tirok kiliar nang nek, abar kai suni raida. Boni bagang haus no mortani opera kai tesara joto no sungo noroko tini sini liami neria tot tani lok tani kai tani bisin tui no mego laitai tongo satai tongo. Jara nang kai sobat tai tongo. Ningaro bosi banyabla. Hambai. Kayak sehingga tenang bos sekarang tahu angin kaitan ini ya terjadi. Kocok si salahnya nih langsung cek. Sudah sini. Beberapa nana hambai dulu, ini jarak kami sini mereka alai jaklai ini saja mita tay ini saja ni. Mukmul alai jaklai borok mana, tani kaisa klai ini bising tu ini cok tani nangkuk mana, special gift. Galai kan greatest gift borok mana serai borok serika, osubrayum borok bono, niami meria nemu harka. Sudah boni bagaimana hambai itu. Tapi buat ini baik makro 43 days siko. Bos yang drop siko gini lang mas tabuk seseng. Boni bagaimana se borokno neng se sunam nai ba neng se tak nai ba neng se hamari nai kini kelai nai hamari ya pangga. Minit kani ma ya parso. Ini nisimi bini lang mat usungsa osung sara tangku. Nanotui nukui mothanotui kaminotui bos haki kami renai berina unton nanok haksang renai tangku renai unton nok nukungo bo haksang matangku matunai unton. Dai subrai sing borok manusia hisabe botor thani lok thani bot de subana nang marok bini buma buka nang thago sing mothara kami jot kono subai malani betu sigai. Dai borok manusia ungai karam mazani dalok ai fru sak soi manani han bonor Amma hake guardian no bising te je nangmar jotto jaga no subasori sugi thangmana te amari kaise tam neke subrai nang yak no simam hake raita kaitu mani nina raita no sensas follow kaini thani ya karo nin se etu je thamari jati hne surima subrai ji sumi ningusan Nana tahu, ya pak kerabet, ya.